lake Phelangpi ahavar si dolo. Ladak lalo ilitum ladak Phelangpi along PGR VGR alongle jok nangji pu akachesong pen ilitum Karbi akhei anokbe lapen anokbepi atum pini an ni sirkep arni an nangplengtanglo, ladak alanglitum choche junje pen kachesong pon. Alanglitum ahem arit che-o ponsi ladak arnivang la ni sirkep an ke ladak dopon thipsi kachesong angdeng dengponlo. Lasonsi alanglitum pen lamthe the si ne Karbi aphansi neli bor-i pon. Kangtung abang ke pini an ke ni sirkep tanglo. Parnisi beta netum dak phelatdunbomlo, polangdunbomlo. Tebok terai pen same, anuttin same, amethang methang akeng pen vang pen nangchejeng pen lang pen sitame vanlo dak. Kachesong, hadak kachesong asong japo atum pini arni kechoche kejunje abang checharlo, lapen kangchir sitame theklonglo, lapen rat atum sitame dak vanglo, alangtum kajinso pen ajoksi. Lasi neli pudangtum abang ke lapu jasemet labang ke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum prapjin pen, un an keprap pen atum pen, mate rat pen kachingki chethan abang komantusi la Karbi Anglong along la aron ri pen nangkedo, mate angtan pen kevang Bihari Bengali atum aphan komantusi beda katharliji ma, alanglitum rat aphan than pachinilo pulotangte alanglitum sitame an chopo. Non abang an chochedet si theklonglo, netum parnisi pen patumi, patumi dik heta netum bang thon pham ponlo, lapen patuve aju het sitame netum bang phli aphan sitame saline pilo. Laso apotsi non kevangji lang penap penap dik kopilo ne kemanji lata chinine lang. Jasemet kaphere abang ke lalo, methang sitame ok chumhurlo dak. Athe alangtum jongsi kopine cheplangdet pulotangte komatlo lake, lake non akehai CM Tuliram Ronghang si adai pusi neli pudamji. Lasi labangso alam chake ken, alam abang ke nangtum prapjin pen rat aphan paklarlo pulotangte alangtum sitame an abang ke choponpo. Lasi nangtum un an keprap, rat atum sitame dak kaike sitame vanglo dak, amena mena vang pen, mena mena lang chirungpo, dak lang vanpo, lapusonsi vangbom pen atum sitame tebok terai atum sitame do thekthe sang thekthe. Mane vangpo dak nangchirupo, mane vangpo ako chedam hem chedamthupo, mane chothekthe junak the saidelo rat atum ta jasemet. Lasi un an abang ke alanglitum det kalilo, rat atum anta non abang ke chothekthe junak the angdeng si nangdokoklo. Lasi un an keprap pen, dak un an keprap pen jasemet choningrilo, un an keprap pen labangso kachesong aklam atum mate songjapo pen chenglok kadokave rat atum aphan un an keprap pen abang ke dak komantusi eviction keklempo ma, mantusi alangtum aphan ketharlepo ma, lake prapjin ma atum lam klardak aphan pachini puson dak mesenji. Phelangpi along neli nangchetongdun, neli ke Borjan havar pen HDP pen, neli men Lipson Kro. Pini ladak neli nangchetongdun lake pini neli jongjong ale along mane aphan neli kevang kali. Office sitame neli 10,434 square kilometer alongle phelang, emethang Sixth Schedule area jok nangji pu laso amatha pen neli dak kevang. Kedamtang longle phelang kachesong nangkecheng nelitum kecheng ke 2024 February 15 penlo, Kheroni Chariali penlo, neli methang masi nereng ihuso abanglo dak ke, Kheroni Chariali along neli reng ihuso abanglo, jopang thang ani arve charsilo. 20 arni, 19 20 arni, February 19 20 arni nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council along 19 arni hanglo. Lapen 20 arni abang ke Bortom Craft Center along abang all party meeting hanglo. Laso ateng nangchechak pen jasemet PGR VGR alam si nelitum jongponlo. PGR VGR abang ke jasemet pen abang ke eviction ponpo pu chaklo. Office sitame non pini arni abang ke ningkan hini keplengpo. Ningkan hini keplengpo, non avelo, non February 15 lo ta ningkan hini plengpo. Sitame non anta ka eviction ji alam abang ke allowing lo. To chok, lata nelitum thang puthai ave. Ladak abang sub judice dokoklo, eviction un-e lata chok nelitum kro. Sitame PC Council pen keklem un ma ajakong an keklem nangpo. Langdam na. Sub judice arlo jongsi PGR VGR arlo fencing kangkai pu jongsi tender pi-etlo 5 crore, 5 crore 35 lakhs. Abat atangka jongsi alang fencing kaipo bole ingkaino lata thang pun hai ave. Lata ingkai tu the sub judice dokok pulo. Tangte ende pi pusi PGR VGR arlo ta ako private lapen government atum construction suli bomlo. Lapen kepi trading license ta pi pusi longle patta avepin atum aphan le pi pusi trading license kepilo. Eviction un-e pote halahai abang revenue kuri da, revenue kuri thot tu dano. Oh, trading license kadokave ta. Labang choklo, lata kalanglo. Bokolia irrigation sitame nikrep ho aphan abang taram-etlo, hadak ta eviction pu pu Bokolia irrigation along ta. Halatum abang amar tar chiponlaplo. Eviction pu pusi sitame non abang eviction sita apor palit binsi nongne halatum abang nangchedo thu si vangthu-ilo. Latlolo, ako non Uttol Borbil along talo. Uttol Borbil abang ke thang a-case ta avelo, hadak abang eviction sedetlo, lapusi pangsamrilo. Lason thaksi nelitum Khutkhuti to Langhorian Bukrian ke Sukhanjan ke nelitum aphan ke nanglangtotlo. Bihari pen chenglok influx kevang atumsi itum aphan ireng hu so thi ho dak. Chuning ta taxation department ta Sukhanjan along ta reng solo, padak mata. Lason dak si dak, non dak pini Phelangpi pen damchotlo pulo tangte Lumding lepo, Lumding pen lepo, itum Lumbajong lepo dak, Borlangpher tax gate, Karbi Anglong tax gate po, right side nampe Soil Conservation alongle an abangke thousand thousand bighas abang Bihari atum cherai laplo, sai tiki laplo, sai tiki mena dolaplo. Tangte latum aphan pi apotsi eviction sedetlo. Lapen ke porthipi, port netum kam kepudam alam abangke, non ma patong ru patong rarai jene pupe. Longle patta ta nangtum ingthan lap nai, menmen ingthan lap nai pupe. Sitame nangtum porthimi akemang along pi apotsi bang akhei aphan longle patta pipondetlo. Hala abang review kuri thu pame nangji, review kuri nangji. Porthimi akemang anta. Labangsi nelitum kehang. Non pini netum dak choche junje ni sirkep keplenglo. Tangte Bokolia along hadak longle patta kipi amen pen bang akhei aphan pu itip a press meet kedo amat bang CM ahem chehang lap. Netum dak ni sirkep abang nelitum kehang kong kangchir kalang-it pen kithi pone kereng pone, pini dak netum kithi mas kengkam kachiorlo pule matha dana. Sitame non pini arni anta netum aphan thangta netum aphan respond nang-enedet pi apotlo. Netum aphan nangphere nangne, netum ke monit ke bang six arm organization atum aphan song throk thaman isi bang nanglitum ari keng ketum rup keteng rorop de nangtum pa surrender det unle, netum ke nopak ta ave, nokek ta ave, thang ta ave. Vang oi sir, dak an chuna CM sir. Nangli vang oi, itum chebhong nangne, chingchek nangne an chuna. Netum kangchirlo, nangtum nangkhalo, vang oi an chuna. Lachot kali, inter state, Meghalaya border ta, Oriwero Timung ta, non helang, non heyong ithilang. Lata ka 10 lakhs poisa piloklo, akumlin ke mo pulo pangsamri. Lalek itum ke, la kali itum kemang, rat akemang ke, ilitum permanent solution. Permanent solution si nai. Lachot ta kali itum aningkan sita, Bidya Sing Lekthe ta Mukroh along ta thilo. Hala ta council pen 5 lakh lo pangsamri. Lahenlo ma itum, a-Karbi atum. Kopilo, pinon justice longlo ma non ta. Itum non het jonglang. Namrata aphanta. Bang ot lang netum bang mek langno pen pathilo. Oh. Lason dak dak si mek langno, no langno pi tum along dopiklo. Lasi influx abang jasemet pet abang influx abang khangvek nai itum. Karbi Anglong Autonomous Council along labang cherok tok nai. Athe neli pudai abang ke lakh lakh si all Assam ke eviction bomlo. Lakh lakh ke. Lahai lakh lakh a eviction bomlo Muslim aphan ke, lahai eviction an abang ke Bokoyan Khutkhuti pen Diphu si vanglaplo. Arnisi neli puverlo Diphu along railway pen train pen nangkesunsi arnisi 100 sosi. Bang akhei atum influx loklo. Lahai influx pi apotsi khangkhedetlo. Non anta. Labang ke cherok tok nangji, neli kachiningri kangtung abang ke. Lasi lapu Duar Amla sitame, Duar Amla si inter district. Hojai district, Nagaon district, lapu ta, lapu ta Golaghat district, lapu ta ilitum Vothung aji ta, Parokhowa ta lo, lapu ta inter district. Lahai abang itum phu, Semson Sing Ingti, nangkasiri pidikang, laso demarcation ateng masi nelitum ke thirthip nangpo, lalo nelitum chiningri kangtung ke. Non pini arni dak komane Arongphar, komane Akro sangho, mane Tokbi sangho, mane Ingti sangho, mane Hanse sangho dak ali longji mane aphan le nelitum kangni kali 10,434 square kilometer alongle jok nangji. Lapen ke itum 4,80,000 sose a-Karbi arat atum aphan dak mo isu isu kai rengdok rengni nangji aphansi ilitum dak pini arni kachesong. Lake mane jongjong ale aphan kali. Itum pini longji mane aphan kali. Lake ilitum rengrapet nang aphan. Lasi ilitum kachiputot kachipusit pen nangne, song pathe nangne, dhorom pathe nangne, nang KSA Ropli pho do vangon, nang KCS do, Lammet Amei do, nang Karbi Film Society do, nang YouTuber anta nangtum vangon. Oh, lasi nanglitum itum cherapetlo pote ayat chun. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan pressure pi asonthotsi nangtum dak, nangtum Assam government aphan nangtum pressure chepino. Nelitum kachiningri kangtung mai henlo. Lasi nangtum vangra chingki nang sar ladak. Kopima, ilitum chiptok prok na. Kechok kechokche an chipakeng ponnang. Pu abangsi neli ahin pen chiningri ponlo. Tana chonglo.